Guys, nako ipakita sa inyo. Kaila mo ani nga fruit o. Kinsay makaila ani, guwapa or gwapo. Ang tawag ani mo ni siya, fresh ni siya. Natawag ani nga fruit. Niya. Raya na pagkaon. 만큼 착했던 나 Ano kaayo? 그 눈빛이 싹 변했지 어쩜 이 또 하나니까 시시야 kayo ba? 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 건 넌 네 몫이니까 활짝 tawa 꽃 niyo, 피웠던 First 시간도 Timon. 이제 모두 내게 lie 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 붉게 타버려진 너와 나난 괜찮아 괜찮을까 구름 한 점 없이 Sinala ko mo? Asa man ni siya di? Nag-ato ng paliton 꽃향기만 kaya 남기고 kuan yun, 갔던 tanaw. 나 Kuan sa magyudian. Na permisom, persimon, maday ni agay.